Tubtubngaren ti lokal gobyerno ti Baguio City ti anyaman na panggep ng operasyon ti bingo iti syudad. Impeteng ni Mayor Benjamin Magalong asaan may parbeng iti syudad ti anyaman nakita ti sugal. Baramot kadagiti daduma a residente awan tinapintas nga epekto daytoy. Report manipod kini Bridget Marcasi, Pangosfian. Totally, absolutely, completely, we're going to deny it. Klaro yan na pinangunahan natin yung Character Council para i-deny yung kanilang application. Dayta ti reaksyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti naadaptar a position paper ti Baguio Charter Council amang tubtubngar iti operasyon ti bingo iti depaar ti Mabini, Baguio City. Sikon iti mayor, ado adaras nga immasideg ti aplikant para iti bingo ngem impeteng na asaan daytoy amang ipaay iti anyaman a permit. Ti senior citizen Anisanti, saan pulos ako manunong iti operasyon ti bingo iti syudad. Sikun ken kuana, delikado daytoy nga ayam ng runa kadagiti agtutubo, gaputan na lakada ang maimpluwensyaan. We are not in favor about the bingo because that is already a gambling. And for us senior citizen, we do not need gambling. Uray ni Lola Gemma, kinunana adakkel ti panagkudkod na iti anyaman na klase ti sugal, gaputa awan iti umno ken napintas nga epekto daytoy. Ayoko talagang magkaroon ng bingo dito kasi nakaka-addict yan. Kasi meron akong isang kaibigan na na-addict sa bingo. Kahit na taga rito ako, hindi ako agree dyan. Dilaang napalabas alawas. Inadaptar ti City Council ti position paper ti Baguio City Charter seknan iti pan nakaibasura ti Kidaw para iti pan nakailukat ti kanayunan nga operasyon ti bingo iti Mabini Street. Nupay may sa daytoy ang makaipapaay iti birok ti syudad, impeteng ni Mayor Magalong a panawon meten tapno maisardeng ti anyaman na klase ti sugal iti syudad. Siguro it's about time also na dapat tingnan na rin ng City Council yung mga permits na yan because kung titingnan mo it opposes and it contradicts yung character ng city. Just would like to remind the public na talagang we have already established ourselves as a character city. Kailangan panindigan natin. In panamnama pay ti mayor ti dagos apan nakapirma, ti daduma pay a position paper a maisubmitir para iti pan nakalaped ti anyaman nakita ti sugal iti Baguio City. Palagip na matlaeng anas ken aliklikan dagiti opisyales ken empleyado ti gobyerno asumrek ken makipaset kadagiti nasa o akita ti aktibidad. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.